Бына, хәҙрәт, һиңә өй. Бөтә нимәһе лә бар. Газы, һыуы ла бар. Юлдаш каналында реклама. Хатта музыкаһы ла бар. Мебель дә етерлек. Был атайымдың йорто. Атайым үлгәс, әсәйҙе үҙемә ҡалаға күсереп алдым. Был һиңә. Дөрөҫөрәге. Дөрөҫөрәге. Мәсеткә. Әгәр ҙә беҙҙең ауылда төпләнеп ҡалырға теләһәң, үҙеңә булыр. Аҡса һорамайым. Әгәр ҙә инде оҡшатмай китәһең икән, нисек ҡабул иткәнһең, шулай миңә ҡалдырып китерһең. Тик китер инде миңә. Алдан иҫкәртеп ҡуйырһың. Самат ағай. Ҙур ауыл. Эйе, элек тағы ла ҙурыраҡ ине, тарала. Ауыл ҙур, ләкин тәртип юҡ. Бына һине табып бында алып килеүемдең сәбәбе лә шунда. Әйткәнемсә, мулла бар, ләкин тәртип юҡ. Мәсет һалдыр тинеләр. Һалдырҙым, йөрөүсеһе юҡ. Мулла ла үҙе мәсетте ғәйет көндәрендә генә аса икән. Ҡыҫҡаһы, мин кәрәкле кешеләре менән кәңәшермен, мөфтөй менән дә кәңәшләшеп алырмын. Бөгөндән алып ауылдың хужаһы һин, хәҙрәт. Берәй ауыл советы, колхоз барҙыр бит. Барыбер. Үҙ идара, идара, ул колхоз күптән юҡ инде. Ҡыҫҡаһы, ауылдың хужаһы һин. Самат ағай, улай булмай бит. Нисек булмай? Булдыраһың икән, була, булдыра алмайһың икән, кит. Ғәйепләмәм. Ләкин нисек ауылда тәртип урынлаштырырға мин һиңә өйрәтмәм, үҙең ҡарарһың. Әлбиттә, йәшәп, донъя көтөп киткәнсә һиңә аш-һыу бешереп, иҙән йыйыштырып, өй йыйыштырып торорға берәй ярҙамсы кәрәк булыр. Бына был. О! Мөслимә апай! Килеп сыҡ әле! Эй, Самат, хәҙер, хәҙер! Күрше апайы! Бик тә һәйбәт апай. Ауылға килгән бөтә начальствоны ашата. Әйткәндәй, хеҙмәт хаҡың етерлек булыр. Мин һине бер саҙаҡаға ғына йәшәтмәмен, ә? Саҙаҡаны халыҡтан алырға өйрән. Өйрәт. Мәсет файҙаһына ал, әлбиттә. Белмәйҙәр икән, өйрәтергә кәрәк бит, хәҙрәт, шулай бит? Эй, ҡәһәр, ҡырмына ҡаҙҙар менән. Эй, Алла! Эй! Ни хәлдә, еңгә? Шабирова. Ни хәлдә, еңгә, Шабирова? Рәхмәт яуғыры. Эй, күперебеҙ юҡ ине, күперле иттең бит. Эй, рәхмәт Бына, яуғыры. Мөслимә еңгәй. Ау. Ауылға мулла алып ҡайттым. Кил әле, астағфирулла, тәүбә. Бындай саҡта астағфирулла түгел, ә сөбханалла тип әйтәләр минеңсә. Эй, шаяртаһың инде, шаяртаһың, ә? Бигерәк йәш күренә бит, ә? Һиңә генә йәш күренә ул. Мәҙрәсә тамамлаған, белемле, исеме Әсфәндиәр. Бәтәс, ә Сәләхетдинде ҡайҙа ҡуяһығыҙ? Уның янында. Бына ни өсөн саҡырҙым мин һине, еңгәй? Хәҙрәтебеҙ әле йәш, өйләнмәгән. Уға өйләнеп, донъя көтөп киткәнсә аш-һыу бешереп, йортон йыйыштырып, керен йыуып йәшәргә ярҙамсы Ой, кәрәк. ой. Һин бит инде бер өйөр малай тәрбиәләнең. Улар ҙа нисек тәрбиәләргә һинән дә яҡшы белгән кеше юҡ. Әсфәндиәрҙе һиңә тапшырам. Самат, ҡуй әле, ҡара әле. Аҡсаһын түләрмен. Ай, Алла, аҡса тип инде. Эй, Алла. Эй, һау ғынамы, улым? Эй, Алла. Бисмиллахи-рахмани-рахим. Иҫән һау ғына килеп еттеңме, улым? Эй, баш ҡаланың үҙенәнме ни? Әйе, мин ҡалала үҫтем. Эй, Алла, шул ҡала кешеһенә ярап булыр микән инде, Самат, ә? Ну, ҡала кешеһе тип ул донъяның әсәсеһен татыған, ул бит етем. Донъяны күргән. Эй, белмәйем инде тағы. Эй, ярай инде, ярай, Самат. Һин әйткәс инде, Шулай тыңламайынса булмай бит инде. Шулай Эй, Күперебеҙ юҡ ине, күперле иттең, рәхмәт яуғыры. Яра, яра, ҡурҡма. Күрше Венераға ла әйтермен. Астырмаҫ, Алла бирһә. Яҡшы. Берәй ҡыҙ ҙа табып бирербеҙ, ә? Тик ауылда йүнле ҡыҙҙар ҡалманы бит әле. Нисек улай? Анау Хисматулланың ҡыҙы бар ине, ул да араҡы эсә башлаған хәйерсе. 17-һе лә тулмаған әле. Ауыл ҡыҙы эсәме? Эсә шул. Ярай, ярай, һинең үҙеңде аяҡ артына алып тапамаҫ булайым. Эй, ҡәһәр, бу ҡораны ҡаҙҙар артынан сыҡҡайным бит. Гөләм! Эй, балаҡай. Астағфирулла, тәүбә. Субханалла, субханалла. Ишеттеңме, хәҙрәт, ә? Ауылды мин башҡасараҡ күҙ алдына килтерәйем. Ярай. Уңыштар үҙеңә. Һау булып тор. Бына нимә әйтергә теләйем үҙеңә. Был ауылда Вәлиәхмәт Ғәбделәхәтович тигән бер бәндә йәшәй. Заманында уның олатаһы был ауылда мулла булып торғайны. Революция ваҡытында уны һөргәндәр. Шул бәндә магнитта тыуып үҫкән бер 5 йыл элек ауылға ҡайтып төштө лә тәртип урынлаштырырға маташа. Өйө тулы китап тиҙәр, Ҡөрьәнде яттан белә йәнә, каратэ менән шөғөлләнә, уны дөрөҫтөрмө юҡтыр, белмәйем, ләкин бына ни өсөн һиңә һөйләйем. Һаҡ бул. Бик ҡурҡыныс кеше. Тағы ла бер үтенесем бар. Зинһар, зарланма. Юлаҡтарҙы, мыжыҡтарҙы мин яратмайым. Уңыштар. Allahu Ekber. Semigullahi limen hamide. Allahu Ekber. Allahu Ekber. Ассаламу алейкум. Вәғәләйкүм ассалам. Әйҙәгеҙ, уҙығыҙ. Рәхмәт. أعوذ بالله من الشيطان بسم الله الرحمن الرحيم. قل هو الله أحد الله لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. الله أكبر. Ишеттем дә, бына килдем әле. Мин был ауылдың муллаһы булып торам. Самат йәш мулла алып ҡайтҡан тинеләр. Ни хәл итәһең, үҙе һалдырған мәсет, нимә теләй шуны эшләй инде ул. Исемем Сәләхетдин. Берәй мәҙрәсә фәлән бөткәнһеңдер инде. Эйе. Аһа. Улай икән. Мәҙрәсә тиң, ә? Хәҙерге мәҙрәсә бөткәндәр улар теге ни инде ул? Вахабистар була инде ул, вахабистар. Беҙҙә булай, Аллаға шөкөр. Әлхәм менән ҡол һуалланы беләбеҙ. Кәрә саҡта ясинын да сығабыҙ. Үлем китем булһа, үҙебеҙсә доға уҡып оҙатабыҙ. Былай зорланмайҙар, Аллаға шөкөр. Башҡа кеше табылмағас, аңғайным инде. Һин, улым, йәш кеше икәнһең. Кәңәш типме әйтәйем инде, бында төрлө халыҡ бар. Теләһә кемдең, теләһә ниндәй һүҙен тыңлап йөрөмә. Ауылға үҙең ише теге ни, вахабистар ия күрмә. Кем һуң ул вахабистар? Кем булһын? Ишеткәнең юҡмы ни? Террор яһаусылар, өйҙәрҙе шартлатып йөрөүселәр. Хәйер, ауылда хәҙер шартлатырға өйҙә ҡалманы инде, бөтә ауыл бөтә. Ниңә бөтә һуң ул? Ниңә бөтмәһен? Түрәләргә кәрәкмәйҙер инде, ҡала кәрәккәс, ана бит нисек төҙөйҙәр. Ауылдың нимәһен алаһың? Ҡалала һатып алаһың да Американың теге ризығын, рәхәтләнеп ашайһың, ер һөрөп интегергә түгел. Ауылда бер тауыҡ үҫтерер өсөн йыл буйы этләнергә кәрәк. Ә ҡалала һатып алдың Американың тауыҡ ботон, әйҙә, рәхәтләнеп кимер. Былай нисек мәйет йыуырға өйрәнмәйһеңме? Йыуып ҡарағаным юҡ әле. Ауылда мулла шул мәйет йыуыр өсөн генә кәрәк инде ул. Өйрәнһәң, ул эште миңә ҡалдыр, мин уны еренә еткереп башҡарырмын. Ҡалала ана бер мәйет өсөн 200 тәңкә түләйҙәр ти. Ә беҙ бында 20 тәңкәгә бил бөгәбеҙ. Ярай, ғәйеп ҡалма. Былай йәш кенә күренәһең. Хуш һау булып тор. Мин Әссәләмәғәләйкүм. Нәмә, садаҡа бүлешәһегеҙме? Вәғәләйкүмүссәләм. Һин бында нимә эшләп йөрөйһөң? Килдем әле бына. Йөрөмә бында. Йәшәгең килһә, үлергә өйрән. Инде донъяға мәңгегә тыумағанһың кем? Вәлиәхмәт, ҡайттың да. Ҡайтып нәмә эшләнем? Йә, йә, әйтеп бөтөр, ҡайтып нәмә эшләнем? Ҡайттың да ауылға хужа булып алдың. Булдым шул, һарыҡ көтөүенә көтөүсе кәрәк бит. Ярай икән, улым, мин. Әсфәндиәр. Әсфәндиәр, улым. Ҡайтайым әле, хуш һау булып тор. Нә, мулла, значит. Һин дә мулла, мин дә мулла, атҡа бесән кем һала? Муллалар күбәйгән һайын гөнаһлылар арта ти. Самат алып ҡайттымы? Эйе. Әллә мөфти булып киткәнме? Исемегеҙ кем? Әсфәндиәр. Мин Вәлиәхмәт. Вәлиәхмәт Ғәбделәхәтович Әхмәтвәлиев. Ҡасандыр ошо ауылдан һөрөлгән Мөхәммәтғәли мулланың ейәне. Ә бына һине бында алып ҡайтҡан Самат әфәнде ҡасандыр минең олатайымды, йәғни ошо ауылдың муллаһын Себергә ебәргән һәм мәсет манараһын киҫкән бәндәнең ейәне. Ә бына был мәхлүк Бәртин, иҫәнләш Бәртин. Әссәләмәғәләйкүм, Вәлиәхмәт Ғәбделәхәтович. Бәртин. Әссәләмәғәләйкүм. Бына был мәхлүк тә ҡасандыр минең олатайымды һөргөнгә ебәргән һәм мәсет манараһын киҫкән бәндәнең ейәне. Бына шулай, хәҙрәт. Самат әфәнде олатаһының гөнаһтарын йыуыр өсөн ауылда мәсет һалдырҙы. Ә бына был мәхлүк олатаһының гөнаһтарын араҡы менән йыуа. Минең аҡсаға үҙенең аҡсаһы юҡ. Нәҫелдәре менән хәйерселәр һәм теләнсектәр булды. Дөрөҫ әйтәме, Бәртин? Дөрөҫ, Вәлиәхмәт Ғәбделәхәтович. Йә, бар, бар, бар. Ишек артына сығып мине көтөп тор, бар. Уҫалһығыҙ. Уҫал түгел, яуыз. Ниңә улай тексәйеп ҡарайһығыҙ? Өйрәнәм. Мин бит психолог. Күҙеңә ҡарап кемлегеңде белгем килә. Шунан белеп буламы? Белеп була. Ҡурҡаҡ малай түгелһең. Тәүәккәл. Минең олатайымдың йәш сағын хәтерләтәһең. Ул да бит заманында һинең кеүек яңылышҡан. Олатайығыҙ яңылышҡанмы? Яңылышҡан. Бик ныҡ яңылышҡан. Ҡара мужиктың аңра башына аҡыл бирергә тырышҡан. Шуның өсөн мужиктар уны ауылдан һөргәндәр. Аласыҡта тыуған алға сыҡмай ул. Бер юғалған оят кире табылмай. Был ауыл бөтөргә тейеш, ишетәһеңме, бөтөргә тейеш. Шуға күрә мин бында ясин сығырға ҡайттым, аңланыңмы? Ә һин кит. Башың булһа, кит бынан. Бер батша үҙенең вәзирҙәрен һынап ҡарға булған. Улар ҙа бергә йыйып батшалыҡта булған иң ҙур һәм ауыр ишек алдына алып килгән дә ошо ишекте кем аса ала тип һораған. Бөтә лә батшаның һорауына был эште атҡарып сыға алмайбыҙ тип яуап биргәндәр. Шулай ҙа бер вәзир ишек алдына килергә тәүәккәллек иткән. Ишекте тотоп ҡараған да этеп ебәргән. Ишек шунда уҡ асылған. Баҡтиһәң, ишек ни бары ябылып ҡына ҡуйылған, ә бикләнмәгән булған. Тәүәккәллек таш эре тиҙәр. Шулай түгелме һуң? Эх, сабый. Нимә булды? Нимә? Ыржая. Прости, тетка, ыржаймайым, яратып ҡына. Кем тинең? Проститутка? Күрһәтермен миңә хәҙер проститутка. Бер ҙә ауыҙыңа тондорһам, тештәреңде йыйып ала алмаҫһың. Әле, тондороп ҡара. Нишләйһең һин? Нишләйһең? Вәлиәхмәт Ғәбделәхәтович! Вәлиәхмәт Ғәбделәхәтович! Ах, шулаймы? Хайуан! Эй, сығып кит! Күрһәтермен әле миңә бер проститутканы! Хайуан! Ха! Зараза, был үлтерә яҙҙы. Башлап үҙегеҙ һуҡтығыҙ бит. Әйтмәһен теләһә нимә. Ипле һүҙе юҡ. Үҙе мулла йәне. Өйө тулы китап. Зараза, кеше әллә нимә уйлар. Бына Мөслимә апай аш ебәрҙе. Икмәге лә бында. Ҡулыңды йыу. Бына таҫтамал. Һеҙ кем? Кем-кем, Нәлимә. Ә Мөслимә апайға кем булаһығыҙ? Кем булһын, күршеһе. Һин аша-аша оялмайым. Бына ҡалаҡ, тот. Бисмиллаңды әйт тә. Бисмиллаһир-рахманир-рахим. Ә һин ысынлап та мулламы ул? Ә ниңә? Әллә һаҡалың да юҡ. Муллаларҙың һаҡалһыҙ булмай инде. Уның ҡарауы түбәтәйем бар. Ул түбәтәйҙе хәҙер бөтөн кеше кейә инде. Ҡаты һуҡтығыҙ теге кешегә. Үлтереп ҡуйһағыҙ. Үлтерерһең уны. Өлкән кешенең йөҙөнә һуғыу ҡыҙ кешегә килешмәй бит. Өлкән кеше осрағанда беренсе һүҙе ҡасан үләһең инде. Бөтәһе лә ҡурҡа унан, мин генә ҡурҡмайым. Барыбер ҡыҙ кешегә һуғыша биреү килешмәй. Ҡыҙ кеше тип ҡарап торһаң бында. Ҡулығыҙ ҙа ауыр шикелле. Эй, һабан туйҙа гер күтәрәм, ҡул көрәштерәм. Опа! Опа! Нисә йәшең үҙеңә? Һиңә ни кәрәк ул? Былай ғына һораным, бик йәш күренәһең. Ҡарттар кеүек һөйләшкән була. Үҙең минән дә йәшһеңдер әле. Оҙаҡ ашайһың. Ризыҡты хөрмәт итер кәрәк, ҡыҙым. Дурак. Оҙаҡ ашапмы? Тиҙ ашаһаң, тәмен белеп өлгөрөп булмай. Барыбер шул бер ҡорһаҡҡа китә инде. Ҡара әле, һине бында Самат ағай алып ҡайттымы? Юҡ, Путин ебәрҙе. Нимә? Ә ниңә? Дурак. Урыҫ бит ул. Минән көлгән була. Ысынлап әйтәм. Ауылда кешеләр мәсеткә йөрөмәй икән. Барып ҡайт әле тине. Ә һин йөрөттөрәһең инде. Юҡ. Йөрөмәләр, хәбәр ит, милиция ебәрәм тине. Беҙҙең ауылда милицияға иҫтәре китмәй шул. Ә участковый беҙҙең егеттәр менән үҙе эсеп йөрөй. Ә нимә, бер ҙә айныҡ кешегеҙ юҡмы әллә районығыҙҙа? Бар ҙа ул. Күбеһе эсә шул. Һеҙ ҙә эсәгеҙме? Дурак! Нишләп эсәйем ти? Ауыҙыңды үлсәп ас. Дурак һеҙҙең яратҡан һүҙегеҙме әллә? Дурак та дурак, дурак та дурак. Әйтелә инде шунда. Һин үпкәләп ҡуйма. Исемең кем әле? Нәлимә. Матур исем. Эй, атайым ҡушҡан. Ғәлимә, Сәлимә, Нәлимә. Әҡлимә. Оҙаҡ ашайһың икән. Булды буғай. Рәхмәт һиңә, Нәлимә. Ярай, аминыңды әйт тә. Әлхәмдүлилләһи вәтәғәнә вәсәҡәнә вәтәғәлнә минәл мөслимин биррәхмәтикә йә әрхәмәр рахимин. Аллаһу акбар. Ә һин нимә уҡының? Әлхәмдүлилләһ. Матур икән. Ә һин миңә лә яҙып бирерһең. Ә мин битемде һыпырып ҡына алам да. Нимә? Нимә ҡарайһың улай итеп? Сибәрһең, Нәлимә. Башҡа улай ҡарама. Ашарға индермәйем. Әйе, Бәҙретдин ағай. Әйҙәгеҙ, уҙығыҙ. Бисмиллаһир-рахманир-рахим. Әлхәмдүлиллаһи раббил ғаламин. Ла илаһа иллаллаһу Мухаммад расулуллаһ. Амин. Ассаламу алейкум Вәли Әхмәт Ғабдуллах. Әсфәндиәр хәҙрәт. Әсфәндиәр хәҙрәт. Ассаламу алейкум. Вә алейкум ассалам, Бәҙретдин ағай. Әйҙәгеҙ, уҙығыҙ. Ә ниңә көләһегеҙ? Түрҙән уҙ тип әйтәһең бит. Әйҙәгеҙ, ҡурҡмағыҙ. Ҡурҡмағыҙ, ҡурҡмағыҙ. Тырығыҙ. Бисмиллаһир-рахманир-рахим. Ҡара әле, баш ауырта ине. Һиндә берәй нәмә юҡмы ул? Ниндәй нәмә? Ниндәй нәмә тип? Сәләхетдин мулла бал бирә торғайны. Балмы? Юкә балымы? Хәҙер ҡарайым, Бәҙретдин ағай, хәҙер. Әсе бал, әсе. Бисмиллаһир-рахманир-рахим. Һин бында нимә эшләп ултыраһың? Алхамдулиллаһир-рахман. Алкаш! Бар сығып кит! Мин Вәли Әхмәт Бар, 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 бар. Тиҙ бул, ниндәй Вәли Әхмәт? Вәли Әхмәт. Тиҙ бул. Сығып кит бынан, бар. Йөрөмә бында. Алкаш. Һин нишләп уны ҡыуаһың? Ҡас тотоп сығып китте. Нисек инде нишләп ҡыуаһың? Йөрөмәһен дә, эйәләштермә. Был бит һинең өйөң түгел. Булмаһа ни? Бына килеп йөрөй башлаһалармы, ҡыуып сығара алмаҫ. Өлкән кеше һин. Өлкән тип нимә алдына теҙләнәйем? Иртәгә нимә индерәйем? Нимә булһа ла ярай. Ә Мөслимә апай, муллалар бәлеш ярата ти. Ярай. Һин миңә доғаңды яҙып бирергә онотма. Хуш! Филдән төш ағас башынан! Уй, ул ҡанлы ашҡора, төшмәйем! Уф, ярай, ҡыҙым. ҡыҙҙар, йәһәтерәк, йәһәтерәк ҡыланығыҙ инде. Эй, йәшәлмәгән өйҙә сысҡанда йәләшкәндер инде. Эй, Хоҙайым, йәһәтерәк, бөтә ерҙе лә яҡшылап һөртөп сығығыҙ. Эй, Алла. Йә, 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 йә. Мөслимә апай. Әү. Ә беҙгә бының өсөн аҡса түләйҙәрме? Ҡара әле, суҡынмышым. Аҡса түләйҙәрме? Ҡара һин уны. Эй, сауабы булыр. Ҡара әле, кем түләһен һиңә? Эх, суҡынмыштар һеҙ. Бушҡа эшләүҙең нәмәкәй икәнен белмәйһегеҙ әле һеҙ. Бына беҙ эшләнек ул бушҡа. Элек тә аҡса түләмәнеләр, хәҙер ҙә хеҙмәт хаҡығыҙ аҙ булған тип пенсияны тинләп кенә бирәләр. Йә, ярай, өйрәнә тор, эйәләшә тор был өйгә. Бәлки шуға кейәүгә лә сығып ҡуйырһың, ә? Ниә? Өйләнмәгән ти бит, ә? Ай, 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 төҫ ҡиәфәте Алланың биргәненә шөкөр. Эй, абыстай булып йөрөһә беҙҙе танымаҫ та ул. Абыстай, абыстай. Һин ҡушҡанға ғына эшләйем инде. Эй, эй, ҡыҙҙар, бына йоҙаҡ ҡайтып етмәһә, асҡысын ишек башына һалырһығыҙ, йәме? Йырлаған кеүек. Үҙе микән ул, ә? Эй, үҙе инде. Ҡарағыҙ әле, ысынлап та ниндәйҙер йырға оҡшаған бит был, ә? Ҡара. Эй, Вилданым, йырлап ҡына төшкән. Мөслимә. Кисә ашарына индергән инем. Яңлыш ҡына күҙҙәренә ҡарап ебәргәйнем. Сихри ҡарашы. Ҡосағына ингәнеңде һиҙмәй ҙә ҡалырһың. Мәлимә, әйҙә йыйыштырып ҡына бөтәйек тә ҡайтырбыҙ, йәме? Әллә был спортсмен микән? Мулла булып юрамал ғына ҡыланып йөрөйҙөр, ә? Ҡара әле. Малай, ә урынын ҡыҙҙар кеүек йыйыштырған. Простынялары ла таҙа. Ҡаланан алып килгәндер инде, әйеме? Конечно. Бында уға кем әҙерләп торһон? Эх, ошонда мулла ҡатыны булып ятһаң, ә? Мәлимә, Мәлимә, һин нимә? Тор, йыйыраһың, ана, ҡайтып инһә. Ҡайтып инһәме? Яныма ятыр. Мәлимә, һин нимә? Тор, тор, Гөлназ, тор, Мәлимә. Саҡ ҡына. Мәлимә, тор. Балаҡайым. Муллаларҙан көлөргә ярамай, гөнаһы төшә. Мулланан көлгәндән бер нимә лә булмай, Алланан көлөргә ярамай. Бит әле Нәлимә. Нәлимә, һин нимә? Ассаламу алейкум. Вәғәләйкүм әссәләм. Ҡаралай, ҡалай уңған егет булып сыҡтың. Бөтә донъя ялт итеп тора. Ҡарале, улым, кил әле. Эштәр былай булып китте бит әле. Түбән остоң Эйзенхауэр үлеп киткән. Кем? Эйзенхауэр. Исем менән әйткән кеше юҡ, ҡушаматы буғай. Инна лилляһи ва инна иләйһи раджиун. Хәҙер, хәҙер. Ниндәйҙер ярамаған нәмә эсеп үлгән тиме, уксус тиме, шунда йүгереп миңә килгәндәр. Мин инде һинән уҙып, әгәр ҙә барып йыу тиһәң, үҙем барып йыуып оҙатам. Эсеп үлгәнме? Шуның менән ҡырыла инде халыҡ, шуның менән ҡырыла. Йә, ни әйтерһең, улым? Мин, Сәләхетдин ағай, эсеп үлгәндәргә ясин сыҡмайым. Доғаһыҙ киткән тиһеңме ни? Доғаһыҙ йәшәгән бит. Ну, доғаһыҙ тип ни инде, заманы доғаһыҙ булғас, ул ғына ғәйепле түгелдер инде. Әгәр ҙә ул был донъяла дөрөҫ йәшәмәгән икән, язаһын теге донъяла алыр. Хоҙай үҙе белеп бирер. Сәләхетдин ағай, бөтә эште Хоҙайға тапшырһаҡ, беҙ үҙебеҙ нимәгә кәрәк? Беҙ һеҙҙең менән Алла яҙғанды кешеләргә еткереүселәр. Әгәр ҙә беҙҙең һүҙгә ҡолаҡ һалмайҙар икән, тимәк, Алла яҙғанға ҡаршы бармаҡсылар. Мин, Сәләхетдин ағай, эсеп үлгәндәргә һәм үҙ-үҙҙәренә ҡул һалғандарға ясин сыҡмайым. Эй, әттә генә, улай миһырбанһыҙ булырға ярамай. Ә һеҙ миһырбанлы йәшәйегеҙме? Килгәнемә ике генә көн әллә нимәләр ишетеп бөттөм. Сәләхетдин ағай, иң миһырбанлы затыбыҙ Аллаһы Тәғәлә, әммә ул да тамуҡ яралтҡан. Һәм кешеләр шуны белергә тейеш. Вахабист тигәс тә улай ҡанһыҙ булырға ярамай ул. Ярамай. Һин бында килгән кеше беҙҙең ғөрөф-ғәҙәттәрҙе белеп бөтмәйһең. Яҡшыһы ла, яманы ла үҙебеҙҙеке. Үҙебеҙсә йәшәйбеҙ, үҙебеҙсә көн күрәбеҙ. Һуң бит донъя бит, донъя бит һин тигәнсә генә бармай. Сәләхетдин ағай, мин тигәнсә түгел, Хоҙай ҡушҡанса. Эй, Хоҙайы ла уның хәҙер күнегеп бөткәндер инде. Ҡарап тора бит. Ярай, улайһа мин үҙем генә барып йыуып оҙатайым инде. Булмаһа. Үҙегеҙ ҡарағыҙ. Әммә минең фатихам юҡ. Иҫәндәр ғибрәт алып һығымта яһағанда. Ғибрәт алмайҙар улар, улам. Алмайҙар. Берәүҙәр эше үлә, икенселәр шунан мәйет өҫтөндә эсеп китә. Һеҙ үҙегеҙ ҙәме? Һин малай яҡтығы минең менән улай һөйләшмә. Һинең әле танау аҫтың кипмәгән минең менән улай һөйләшергә. Эскәнмен икән мин һуғышта эсергә өйрәндем. 17 йәштән ут эсенә индерҙеләр. Тирә-яҡтан мәйеттәр тәгәрәшеп ята. Эсмәҫ ереңдән эсерһең. Унан һуң мин бит доға уҡып эсмәйем. Исергәнсә эскәнем дә юҡ. Эй, улым, рәнйетте. Сәләхетдин ағай, Сәләхетдин ағай, ғәфү итегеҙ. Мин Инергә ярайҙыр Мин бит, ә? рәнйетергә теләмәгәйнем. Инергә ярай. Хәләрҙә, Сәләхетдин ағай. Я ярай, мин барып оҙатайым улай һалып. Кемде оҙатырға йыйын? Ишеткәнһегеҙҙер, Түбән остоң Эйзенхауэры. Ну да, ну да. Үлеп киткән. Эйе, шулай шул. Туҡта әле, һин нимә эшләп унда йөрөйһөң? Һин бит хәҙер мулла түгелһең. Сәләхетдин ағай, һеҙ барығыҙ, яраймы? Ярай, барығыҙ. Хәҙер, улым. Үҙем генә барып, оҙатайым. Кеше өйөнә аяҡ кейемен һалып инәләр. Понимаешь, меня ботинканы һәм фуражны һалыу не положено, устав ҡушмай. Лейтенант Хабриев, участковый. Әсфәндиәр Әхмәтханов, мулла. Мулла? Әйбәт. Үҙ идара рәйесе Лемур Сафиуллин булам. Һин килмәгәс, бына үҙем килдем. Ҡара малай, ә? Лемур тинегеҙме? Лемур, ә нимә? Былай ғына. Маймыл исеме түгелме һуң ул? Кем, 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 кем? Маймыл. Кем это? Точно. Так, так, хорошо. Яҡшы. Документтар в порядке? А? Документтар Самат Закировичтар. Самат Закирович, понятно. Әммә ләкин документтар булырға тейеш. А назначение муллой, например. Бар. Положено. Бар, да? Самат Закирович. Ну, понятно, Самат Закирович. Ну и что? Әммә ләкин документтар булырға тейеш. Ну, ярынмы? Самат Закирович. Ладно, ладно. Так, значит, документтар в порядке. Яҡшы. Порядке, инде порядке. Ә бында ҡайталар, ҡайны переселенец, ҡайны законно тигән кеүек, ҡайны незаконно. Ә кемдер үлгән, черт знает, что эсет. Чего анаһы? Мин һиңә точно әйтәм, уның ҡатыны ғәйепле. Ҡатыны ғәйепле. Ул белгән, что Эйзенхауэр будет искать, что пить. Ул теге, значит, уксус шешәһенә араҡы һалып ҡуйған да, или наоборот, араҡы шешәһенә уксус һалып ҡуйған да, ә теге нәмәкәй Эйзенхауэр тапҡан, эскән, и вообще туда ему дорога. Аңлашылмай. Да ладно, нормально, нормально. Будь хозяин, наводи порядок. Ну что, засиделся тут? Лемур. Маймыл, значит. Маймыл, значит, да? Лемур, маймыл, значит, да? Не, әйтеп торам бит, уның ҡатыны ғәйепле тип. Аңламайым, что? Аңланым инде. Ну, аңламаҫһың. Һеҙ асыуланмағыҙ инде. Пока. Ҡара, һау булып тороғоҙ. Лемур. Маймыл, обезьяна, значит. Иртән уятып булмай, был ниндәй балалар булды? Йырмай ауыҙыңды ҡор әле. Ҡайттылар бында ҡалаларынан, үләсәләренән көтөүсе яһап бөттөләр. Ҡара әле, Вилдан, Вилдан тим, куда пойдешь, әйҙә тим мин һиңә. Бабушкаңды күрһәтәм мин һиңә хәҙер. Хәҙер мин һиңә раныны күрһәтәм. Был ниндәй балалар булды, ә? Илдар балаҡайым, һин бит хужа, улар ҡунаҡ ҡына. Һин дә хужа, һинең внуки. Хәҙер күрһәтәм мин һиңә внукийыңды. Ҡара әле, кил әле бында. Юҡ, былай булмай. Мулла ағайығыҙға әйтеп, мин һеҙҙеме? Нимә тиһең? Хәҙер нәмә эшләтергә белер. Нәмә эшләтә тип, нәмә Турғайҙарығыҙҙы ҡырҡыр. Эй, ҡара һин уны, ә? Бабушка. Әү. А турғай нимәкәй ул? Эй, балаҡайым, турғай ни, птишка була балам. Эй, Алла. Эй, кафырға әйләнеп бөткәнһегеҙ бит, әйҙә тием. Әйҙә, балаҡайым, ҡайҙа йүгерҙең, ҡайҙа йүгерҙең? Юҡ, былай булмай, тыңламайһығыҙ, юҡ. Иртәгә үк ҡалағыҙға әсәйегеҙгә ҡайтарып ҡуям. Юҡ, юҡ, юҡ. Юҡ, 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 юҡ. Нәмә тинең, бабушка тинең? Өләсәй тинеңме? Кофырға әйләнеп бөткәндәр. Мин бит һеҙгә яратҡан ашығыҙҙы бешерҙем. Туҡмас ҡырҡым. Эй, Вәлиәхмәт, шәл, шәл. Кел, кел, Мәртин, кел. Кел, Мәртин, кел, кел. Менә, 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 кел. Менә, менә. Вәлиәхмәт Ғәбделәхәтович, саҡ ҡына. Стоять. Бына шулай тот, тот. Мә, мә. Держать! Держать! Әҙерәк һалаһың, Вәлиәхмәт Ғәбделәхәтович. Молодец, Әлтин. Булды, булды, етте, әле генә күп эстең. Әҙ һалаһың бит, Вәлиәхмәт Ғәбделәхәтович. Вәлиәхмәт, Вәлиәхмәт Ғәбделәхәтович. Әле генә эстең тинем бит мин һиңә. Яра, яра, мә, кел. Үләм бит, Вәлиәхмәт Кел, Ғәбделәхәтович. кел, кел, менә, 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 кел, кел, кел. Эх, Мәртин. Әгәр ҙә һин иҫергең килһә, араҡы эсмә. Ғашиҡ бул, аңлайһыңмы? Ғашиҡ бул. Ярай, Вәлиәхмәт Ғәбделәхәтович. Үләм бит, Вәлиәхмәт. Вәлиәхмәт. Саҡ ҡына. Әйҙә, йырла берҙе. Йә. Улай түгел, һәйбәтләп йырла. Һалып бир. Башта йырла, шунан һалырмын. Вәлиәхмәт. Беҙҙә бейек тауҙар бар ҙа, тау аҫтында талдар бар. Талда япраҡ, беҙҙә һағыш, һеҙҙә ниндәй хәлдәр бар. Талда япраҡ, беҙҙә һағыш, һеҙҙә ниндәй хәлдәр бар. Ҡәбәхәт. Был тауышың менән театрҙа йырларға тейеш инең. Ә һин шуны әрәм итеп, мә, ис, тығын! Ҡәбәхәт! Нимә эшләйһең? Һеҙ бындамы ни? Мәртин, өрәле шуға эт булып, йә? Вау! Нығыраҡ! Вау! Нығыраҡ өр, йә! Тешлә! Тешлә, йә! Тешлә тинем мин һиңә! О, Мәртин, тешлә! Әйҙә, әйҙә! Тешлә тинем мин һиңә! Йә! Тешлә! Нығыраҡ! Эй, Аллам! Беҙ һинән ярҙам һорайбыҙ. Тура юл күрһәтеүеңде, ғәфү итеүеңде теләйбеҙ. Һиңә иман килтерәбеҙ. Тәүбә итеп һиңә генә ҡайтабыҙ. Аллам, ярҙам ит инде был кешегә. Йә Раббым Алла, ошо кешене, ошо бәндәне ҡайҙа ғына йөрөһә лә, үҙеңдең рәхмәтеңдән ҡалдырма. Туры юлға баҫтыр. Имен ҡылып хәйерле маҡсаттарға ирештер. Ярҙам ит инде был кешегә. Ярҙам ит инде был кешегә. Ярҙам ит инде был кешегә. Барығай ҡайтып йоҡла, яраймы? Ҡайтып йоҡла. Йөрөмә бында, яраймы? Ҡайтып йоҡла. Ерәнмәйһегеҙ икән, ә? Ул ерәнгес, һеҙ унан да ерәнгесерәк. Ауыҙыңды самала бас, йәме? Әгәр ҙә башың булһа, һин тиҙәктән биҙәк яһарға тырышма, йәме? Кеше тиҙәк түгел. Был ауылда кешеләр йәшәмәй. Ә бәлки һеҙҙең олатайығыҙ ҙа һеҙҙең кеүек булғандыр. Шуға уны был ауылдан ҡыуғандарҙыр, ә? Ҡысҡырмағыҙ! Мулланы уятағыҙ бит. Тауышығыҙҙы ишеттем дә сыҡтым әле. Ҡыҙҙар, мин кисә Мин кисә һандуғас һайрауын тыңланым. Таңдан торопмо? Күңелһеҙ ауылығыҙҙа бер үҙемә. Күңелһеҙ тип клубҡа барырға кәрәк, эйеме, Гөлназ? Унда күңеллеме? Күңелле тип. Һелкенәбеҙ, һелкенәбеҙ ҙә таралышабыҙ. Егеттәрегеҙ юҡмы әллә? Уларҙың егетлектәре. Ә ниңә Гөлназ һөйләшмәй? Ә уның йөрөгән егете бар. Ә һеҙҙең йөрөгән егетегеҙ юҡмы? Юҡ шул. Әлегә юҡ. Китте. Тартҡыламағыҙ инде Гөлназды. Уның бит киткеһе килмәй. Кем тартҡылай? Ҡалһын. Үҙең ҡал, йәме? Исмаһам, һеҙ китмәгеҙ. Бер аҙ ултырып алайыҡ. Нимә эшләп? Тыңлап. Нимәне? Донъяны. Әйҙәгеҙ. Ҡыҙыҡ һин. Ә мин өйрәндем теге доғаңды. Ә һеҙ йырлай беләһегеҙме? Юҡ, мин тыңларға ғына яратам. Минең олатайым матур йырлай, әсәйем дә. Ә минең ҡолағыма айыу баҫҡан. Ә тағы ла мин һинең йырлағаныңды тыңлап ултырырға яратам. Асан. Һуң теге мәсеттәге радионы. Бит йыр түгел, аҙан. Шул йыр һымаҡ инде. Ә Мөслимә апай, һиңә 22 йәш ти. Дөрөҫ әйтә. Ә һеҙгә нисә? Ә миңә 20 тула көҙгә. Ә Эльбрус! Эльбрус! Нәлимә! Нәлимә! Нимә? Эшең бөттөмө ни, хәҙрәт? Әссәләмү ғәләйкүм, Самат ағай. Сәләм, сәләм. Нимә? Кәйеф юғыраҡмы әллә? Былай ғына. Былай ғына булһа ярай. Йә, нисек өйрәнеп буламы? Бындайға өйрәнеп булмай. Өйрәнергә Хоҙай ҡушмаһын. Шулайҙыр. Шулайҙыр. Сәләхетдинде ултыртып алып ҡайтҡайным. Маҡтай үҙеңде. Халыҡты клубҡа йыйып, вәғәз уҡығанһың икән. Клубта йыйғанса, бында мәсеттә йыйырға кәрәк ине. Мәсет клуб түгел. Ваҡыты-ваҡыты менән булһа ла ярай, халыҡ килһен, күрһен, өйрәнһендәр. Йөрөмәйҙәр, Самат ағай. Аңлайһығыҙмы? Береһе лә миңә килмәй. Береһе лә юҡ мәсеттә. Бер-ике малай шулай ҡыҙыҡ итеп. Бик яҡшы, бик яҡшы. Башта ҡыҙыҡ итеп йөрөһөндәр. Аҙаҡтан инде. Аҙаҡтан улай нисек көнкүреш, тормош яҡтары нисегерәк, ә? Яҡшы. Яҡшы, яҡшы. Берәй күҙең төшкән ҡыҙ юҡмы әле, ә? Кәләш әйттерәйек, туй яһап ташлайыҡ, ә? Самат ағай, бөтә ауылдарҙа ла ошолаймы, ә? Бында Элекке беҙ белгән ауылдар юҡ инде хәҙер, хәҙрәт. Мин ауылдың хәҙергеһен дә, элеккеһен дә белмәйем. Элеккеһен маҡтайҙар, хәҙергеһен. Ләкин кеше 15 йыл эсендә былай итеп үҙгәрә алмай. Әҙәм балаһына боҙолор өсөн күп ваҡыт кәрәкмәй шул. Хайуан хәленә төшкән Бәҙретдин ағай, йыртҡыс януарға әйләнгән Вәлиәхмәт ағай, Самат ағай, Самат ағай, алып китегеҙ мине бынан. Алып! Я, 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 я. Теге эсеп үлгән кешенең йыназаһына бармайынса дөрөҫ эшләгәнһең. Бынан һуң да йөрөмәҫкә кәрәк. Ләкин халыҡ һинең ни өсөн йөрөмәгәнеңде белеп торорға тейеш. Ҡунаҡҡа саҡыралар икән, әлбиттә, барырға кәрәк. Араҡылы табынға йөрөмәҫкә кәрәк. О! Самат, эй, Алла. Эй, Алла, эй, балаҡайым. Беҙ хәҙрәт менән саф һауаға сығып йөрөп килергә тип тора инек. Бар, бар. Эй, балаҡайым. Эй, балаҡайым. Эй, Самат. Эй, Хоҙайым, бына бит күреп торам. Эй, Алла. Хәҙрәт. Эй, балаҡайым. Хәҙрәт. Бисмиллаһир-рахманир-рахим. Эй, ҡыҙым, килеп еттеңме? Әйҙә, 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 ярҙамлаш, йәһәтерәк бул. Эй, газы һыуы бар, ашарға ошонда ғына әҙерләрбеҙ инде. Эй, минең балалар менән ваҡытым юҡ инде, һиңә ҡала, балаҡайым. Мөслимә апай. Әү. Мин оялам. Эй, эй, нимәнән оялаһың? Кемдән оялаһың? Ә? Әллә ни уйлауы бар. Ошонда сыу алып тик йөрөй тип әйтер. Эй, уйлаһа тағы. Эй, ипләберәк ҡараһын һуң. Һин бит ҡарамаҫлыҡ ҡыҙ түгел, ә? Ҡара, килә, килә бында. Эй, ҡара, һинән бына бит бына. Яулыҡ бәйләп, күлдәк кейеп алғас, ҡалай сибәрләнеп киттең, апай. Яра, яра, ваҡытында оя ҡормаһаң, йөрөрһөң ана, ҡарт ҡаҙ булып. Эй, бына бит, бына, бына. Эй, уның яуызды әйтәм, ҡара әле, Эльбрусты. Һуң ҡатын-ҡыҙҙың эсенә һуғырға яраймы ни, ә? Эй, бала ярала торған урын бит ул. Уныҡы шикелле араҡы тултыра торған ҡорһаҡ түгел. Эй, йә, йә, йә. Эй, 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 ҡара әле. Эй, оҡшатаһыңдыр бит, ә? Оҡшай инде, нисек оҡшамаһын? Бик яҡшы. Мөхәббәт шул оҡшатыуҙан башлана ла инде ул. Кит. 20 йәшеңә етеп, мөхәббәттең нимәкәй икәнен дә белмәйһең. Мин бит уны 15 йәшемдән татыным. Мөслимә апай! Вәт Мөслимә апай! Мөслимә апай! Мөслимә апай! Ҡаҙҙарығыҙ, ҡаҙҙарығыҙ ҡасты бит! بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله. Нимә эшләйһең бында? Мөслимә апай ашарға бешергә ҡушҡайны. Самат ағай ҡайҙа? Ә улар Әсфәндиәр менән мәсет яғына китеп баралар ине. Амир, нимә эшләйбеҙ? Әллә мәсеткә инәйекме? Юҡ. Мәсеткә инһәң, туфлиҙы алырға кәрәк. Ә минең носки тишек. Ә һин Самат ағайҙан һорап ҡара, бәлки ул һиңә носки һатып алып бирер. Һин давай, над мине не издевайся, йәме? Беҙ ул ағайҙы 2 көндә тотмаясаҡтар. Кругом безобразие, то подал юҡ, то харап юҡ. Безобразие, безобразие. Безобразиены һин ҡарайһың инде. Ҡарайым. Ҡарайһың шул. Малаевка, Маринка менән ҡайһы посылкаға инеп киткәнен ҡарайым. Ярай инде. Нимәгә ярай инде? Хәҙрәт, ә? О, һамығыҙ, һамығыҙ. Машинағыҙҙы күрҙек бына. Шулай, шулай. Иптәш лейтенант, иптәш ефрейтор. Мин армияла ефрейтор булып хеҙмәт. Шулаймы? Егеттәр, ниңә ишек төбөндә тораһығыҙ? Әйҙәгеҙ, үҙегеҙ түргә, тапҡыр ҡунаҡтарҙы, хәҙрәт. О-хо-хо-хо. Әйҙәгеҙ, әйҙәгеҙ, егеттәр. Ох, ниндәй табана. Күрше ҡыҙы ул. Ах, күрше ҡыҙҙары, йөрәгем яныуҙары. Ҡуйҙы ул. Хәлдәр нисек һуң, егеттәр, ә? Рәхмәт, балай, Аллаға шөкөр. Тик Аҡса кәрәкме ни? Эйе, аҡса тик ни. Ниләр әйтеп. Ә нисек һуң былай үҙҙәре мәсеткә йөрөйҙәрме һуң? Мәсеткә йөрөйһөгөҙмө һуң? Мәсеткә? Беҙҙә бит мәсет дәүләттән айырып тора. Нимә, Лимур ҡустым, һин дәүләт булып киттеңме ни, ә? Беҙҙең эш шунда инде. Ниндәй эшегеҙ һеҙҙең? Ниндәй эш тип? Ваҡыт та юҡ. Ә ҡайҙа ҡуяһығыҙ һуң ул ваҡытты? Ҡайҙа? Пасат күҫтерә ул. Табыла инде шунда. Тимәк, мәсеткә эшһеҙҙәр генә йөрөй булып сыға инде. Бына Лимур ҡустым, һин миңә әйт әле. Бына һин ни өсөн дәүләттән аҡса алаһың? Ә һеҙ, бына иптәш лейтенант, ни өсөн дәүләттән аҡса алаһығыҙ? Мы-то выполняем то, что нам предписано. Ну, һин башҡортса белмәйһеңме ни? Телеңде ватып һөйләп тораһың. Беләм. Но не положен милиционер. Әйткәндәй, Лимур ҡустым, әйт әле, бына һин ауылдағы тәртиптән ҡәнәғәтме? Ә нимә, Самат Закир? Ҡәнәғәтһеңме тип һорайым. Йәшәйбеҙ инде шунда. Иптәш лейтенант, һеҙ ауылдағы тәртиптән ҡәнәғәтме? Так точно, нормально. Нормально, тимәк. Нормально? Ултырығыҙ әле икегеҙ ҙә. Ултыр, ултыр, ултыр. Әле, ой, күптән ашаған ине. Тимәк, нормально тиһегеҙ инде. Эйе, Самат Закир. Бына һеҙ һораған аҡса. Бына бында уҡып сыҡһағыҙ, шунда ҡул ҡуй. Менә үҙемә ҡала. Әсфәндияр улым. Менә. Танышайым, танышайым. Нимә булды унда, нимә? Серләшәһегеҙ. Бәҙретдин ағай үлгән. Аҫылынып. Бик күркәм булды намаҙ. Балалар килгәненә күреп ҡалайым. Ярай. Сәләм әйтегеҙ. Ярай. Ой, килеп тә иттегеҙме? Йә, шунан хәлдәр нисек? Илдар аяғын йыуманы. Йыуманымы? Бына ҡара. Конечно, өләсәй, асыуланғас йыуҙың инде. Бысраҡ аяҡ менән әмтән мәсеткә инергә ярамай бит. Шулай, мәсеткә таҙа тән, Саф күңел менән инергә кәрәк. Шулай. Йә, өйсә өйрәнгәндәрҙе онотманығыҙмы әле? Кем белә? Вилдан, һинән башлайбыҙ. Йәле. Лә илаһ иллаллаһ. Лә илаһ иллаллаһ. Тағы бер тапҡыр. Лә илаһ иллаллаһ. Дөрөҫ. Мөхәммәдур. Расулиллаһ. Дөрөҫ. Иҫегеҙҙә тотоғоҙ. Алланан башҡа Алла юҡ. Ә Мөхәммәт саллаллаһу ғәләйһи вәссәләм уның илсеһе, пәйғәмбәре. Шулай. Кем дә кем мин Алла тип маҡтана икән, ул Илдар. Ялғансы. Дөрөҫ. Иҫегеҙҙә тотоғоҙ. Тағы ла бер тапҡыр ҡабатлайым. Алланан башҡа Алла юҡ. Алланан һуң кем килә? Вилдан? Олатай өләсәйҙәребеҙ, атай-әсәйҙәребеҙ. Дөрөҫ. Килегеҙ бында. Ә Вилдан намаҙ уҡығанда бисмилла, бисмилла ғына тип уҡыны. Ә мин Алла әкбәр, Алла әкбәр тип уҡыным. Илдар дөрөҫ уҡыманы. Тик тор тиҙе һиңә, дура. Һин нишләп һеңлеңә улай тип әйтәһең? Чего написал башы менән? Тебе вообще мәсеткә инергә ярамай. Вилдан. Минең атайым әсәйемә, һин минең ҡабырғандан ярылған ти. Асыуымды китерһәң, кире тыҡтым ҡуйҙым булыр ти. Илдар, атайҙар ҙа ҡайһы ваҡытта яңылыша. Аңланыңмы? Ярай. Барығыҙ икенсе килгәндә малайҙарҙы һәм ҡыҙҙарҙы алып килегеҙ. Күберәк итеп алып килегеҙ. Футбол уйнарбыҙ. Мәсеттә, что ли? Эргәңдә ниндәй матур урын бар. Ура, иртәгә футбол уйнайбыҙ. Һау булығыҙ, Әсфәндияр ағай. Һау булығыҙ. Өйрәнгәндәрҙе онотмағыҙ, яраймы? Ярай. Опа. Һау булығыҙ, ағай. Илдар! Илдар! Миңә күрәдерме? Илдар! Илдар! Әссәләмә ғәләйкүм, Тимур ағай. Намаҙға һуңға ҡалдығыҙ. Йә, ниндәй яңылыҡтар? Һин асыуланма инде миңә, йәме? Булмай минән, аңлайһыңмы? Ҡарттарға әйттем, Хәмидулла ағайға әйттем, Әхәт ағайға әйттем. Мәсеткә йөрөмәһәгеҙ, миңә йомоштарығыҙ менән килеп тә йөрөмәгеҙ тинем. Телгә оҫтарып бөттөләр бит бөтәһе лә хәҙер. Бик кәрәге бар ине тиҙәр. Бар-бар, бойҙай бирмәһең, бесән бирмәһең тиҙәр. Ә Самат ағай мине тәнҡитләй. Нишләтә алам мин уларҙы? Мәсеткә ҡыуып килтермәйҙәр. Бей килмәгәс ҡыуаһың инде. Самат ағай ҡушты бит. Самат Закирович та ҡыуып алып килергә ҡушманы. Килмәгәс ҡыуаһың инде. Ярай, Лимур ағай, бөтәһе лә килерҙәр. Берәй көн бөтәһе лә килерҙәр. Әйе, килделәр ти, көн. Бына йөҙәр грамм ҡоялар тиһәң, йүгереп килерҙәр. Ә миңә нимә, хәҙер туйҙа ла ярамаймы, ә? Кем әйтте уны һеҙгә? Нисек кем әйтте? Үҙең бит шулай һөйләйһең. Самат ағай ҙа бармаҡ янап китте. Мин бит хәҙер буш шешәне күрһәм дә ситкә боролоп ҡарап торам. Эй, һеҙ! Кешеләр! Нимә кешеләр? Ә? Нимә кешеләр? Кешеләр. Кешеләр шул! Бөтә әле кешеләр. Тик Лемур ғына маймыл. Һорарға ғына беләләр. Лемур тегене эшлә, лемур быны эшлә, лемур тегене бир, лемур быны бир. Ә лемур ҡайҙан алырға тейеш икән, береһе лә әйтмәй. Минең бит мисәттән башҡа бер нәмәм дә юҡ. Ә юҡ, барыһы һорарға ғына беләләр. Ә мин нимә эшләй алам? Минең бына бында бер кем дә беләһе дә белергә лә теләмәйҙәр бит. Барыр. Ярай, һин миңә иғтибар итмә инде, яме. Кешеләр бит инде нишләтә. Ярай, мин булмаһа тағы ла ауылды урап сығайым әле, ҡарттарға әйтеп сығайым. Килерһең дә. Иғтибар итмә инде миңә, яме. Шулай. Инергә ярайҙыр бит. Вәлиәхмәт ағай. Әлбиттә ярай. Әйҙәгеҙ улығыҙ. Талашырға тип килмәнем. Беҙҙең талашҡаныбыҙ юҡ. Бәлки шулайҙыр ҙа. Аҡылға ултырған был тип уйлай күрмә тағы. Бәртин үлде бит. Ҡыҙыҡ. Быға тиклем мин Бәртингә ныҡ кәрәкмендер тип уйлай торғайным. Баҡ тиһәң киреһенсә, Бәртин миңә кәрәк икән. Күңелһеҙ. Бәртиндер етешмәй. Ясин сыҡмаһаң да, Бәртиндең йыназаһына килеп иттең, рәхмәт. Дөрөҫ эшләнең. Үҙ-үҙенә ҡул һалғандарҙы элек зыярат эсенә индермәгәндәр. Олатайым мәрхүм дә шулай ти торғайны. Ауылдан һөрөлгәс, үҙ-үҙемә ҡул һалырҙай мәлдәр булды, тик шуныһынан ғына ҡурҡтым ти торғайны. Хоҙай биргән ғүмерҙе Хоҙайҙың ғына алырға хаҡы бар тиҙәр, шул дөрөҫтөр бит. Һеҙ Ҡөрьәнде яттан беләһегеҙ тиҙәр. Ялған. Мин уларҙы урыҫса китаптарҙан ғына уҡып беләм. Тәржемәләр улар бөтәһе лә. Ҡөрьән телендә мин тик бер Ясинды ғына беләм. Махсус өйрәндем. Ни өсөн икәнен дә беләһең. Һин дә, хатта Сәләхетдин ағай ҙа Бәртингә Ясин сыҡманығыҙ. Кәрәге тейҙе бит, үҙем уҡыным. Ауыл халҡын шаҡ ҡатырҙығыҙ. Әй, уларға ыштаныңды сисеп, артыңды күрһәтһәң дә шаҡ ҡаталар. Шуға күрә бөтәһе лә йылышып телевизор ҡаршыһына ултыралар. Әйтерһең дә үҙҙәрендә булмаған нәмәләрҙе күрһәтәләр. Һин дә шуға өйрән телевидениенан. Халыҡты мәсеткә йығын килһә, ыштаныңды сисеп, артыңды күрһәт, йүгерешеп киләсәктәр. Һеҙ бит аҡыллы кеше. Яңылышма. Күпте белеү ул аҡыллыҡ билдәһе түгел. Аҡыллы кеше ул үҙ һорауҙарына үҙе яуап таба алған кеше. Ә мин үҙ һорауҙарыма үҙем яуап таба алмайым. Үҙ-үҙемде күтәреп торорлоҡ көс юҡ миндә. Үҙ-үҙеңде күтәргең килһә, ер шарын күтәреп ҡара тиҙәр бит. Беләһеңме, ниңә килдем яныңа? Эсегеҙҙе бушатырғам. Түгел. Ундағы бысраҡты былай ғына бушатып бөтөп булмай. Мәсет ундай урын да түгел бысраҡ бушата торған. Мәсет ул йәнде дауалай торған урын. Дауала һин мине. Һеҙҙе? Нисек итеп? Врачтар сирле кешенән нисек дауаларға тип һорамайҙар. Диагнозды үҙҙәре ҡуялар, үҙҙәре дауалайҙар. Һин миңә бер тапҡыр диагноз ҡуйҙың инде. Бик күп уйланғандан һуң Һәм Бәреттин үлгәндән һуң мин һинең диагнозың менән килешәм, һин дөрөҫ әйттең шикелле. Ниндәй диагноз? Һин Бәреттиндән дә ерәнгесерәк тинең. Һин миңә сафланырға ярҙам ит. Сафланырға кәрәклеген белгәс, Вәлиәхмәт ағай, әйҙәгеҙ уҙығыҙ. Гөнаһлы кеше үҙенең гөнаһлы икәнен белә, ләкин унан арынырға юл таба алмай. Ярай. Әгәр ҙә белмәһәң, мин һиңә өйрәтермен. Мин һиңә һөйләрмен. Әгәр ҙә һин килешәһең икән, өндәшмә. Әгәр ҙә килешмәһәң, ни өсөн килешмәгәнеңде иҫбатла миңә. Тик мин ышанырлыҡ итеп иҫбатла. Һәм мине ғәйепләмәйенсә генә иҫбатла. Аңлашылдымы? Бигерәк ауыр вазифа йөкләтәһегеҙ, Вәлиәхмәт. Ай булғас, ниңә? Ниңә мулла булырға алындыҡ, ә? Кешеләрҙе иманға килтереү еңел эш тип белдеңме? Һау булып тор. Мин һиңә оҙаҡламай килермен өйөңә. Килгәнеңде күрмәнем. Ә мин икенсе яҡтан килдем. Ҡайтмайһың. Мин йыйына инем. Һағындым. Нимә? Ишетмәнең, бүтән әйтмәйем. Юҡ, ишеттем, ләкин. Әллә мәсеттә бындай һүҙҙе әйтергә ярамаймы? Белмәйем. Ә яратам тип әйтергә ярай микән? Ярайҙыр. Ә нишләп әйтмәйһең улайһа? Яратаһың бит һин дә. Ату йөрөйөм дә йөрөйөм. Һөйләйҙәр. Әсәйем, ашарға бешерергә генә йөрөмәйһеңдер әле, ти. Кешеләр ҙә һөйләй. Үҙе мулла, ә үҙе гүләт итә, тиҙәр. Мин бит миңә ҡыҙығып ҡарағаныңды һиҙәм. Ҡыҙығып ҡарайһың, аяҡың килтермәйһең. Һөйгән ҡыҙың ҡалғандыр әле ҡалала. Бер кемем дә юҡ минең. Нәлимә тим. Нәлимә? Улай ғына тимә. Бер кемем дә юҡ минең, Нәлимә тип әйт. Ярай әйткең килмәгәс. Ҡатын-ҡыҙҙың һүҙен ҡабатлаған ир кеше ир кеше булмай инде ул. Нәлимә, әйҙә ҡайтайыҡ. Юҡ, минең ҡайтҡым килмәй. Бында шундай рәхәт. Мин һинең намаҙ уҡығаныңды тыңлап ултырырға яратам. Донъяла бер ҡайғы ла юҡ кеүек. Шундай тыныс. Һин ҡайта тор, ә мин ишекте үҙем бикләп сығырмын. Ҡара әле, Нәлимә. Ә ниңә мин бер тапҡыр ҙа һинең әсәйеңде күргәнем юҡ? Өйҙән сыҡмай ул. Мине тапҡас өҙлөккән. Ә атайың? Атайһыҙ тыумағаным билдәле. Әсәй ауырығас киткән. Ә Мөслимә апай миңә икенсе әсәйем кеүек яҡын. Ҡара әле, бында ковёрҙар бик күп икән. Талап сыҡмаһындар тағы. Мәсет әйберенә кемдең ҡулы күтәрелһен? Гөлназ кейәүгә сығырға йыйына. Никах уҡытабыҙ, ти. Әсфәндиәр уҡымаҫ микән, тине. Тик беҙҙең ауыл бандиттары килеп, ҡалымыңды түлә тигәндәр. Ниндәй ҡалым? Икенсе ауыл егетенә кейәүгә сығырға йыйынһаң, башта беҙҙең ауыл егете менән йоҡларға тейешһең. Беҙ Гөлназ менән үҙ идараға барып әйттек. Әлимур ағай, әкиәт һөйләп йөрөмәгеҙ, ти. Әкиәт, ти, белмәй. Ә былтыр бит Гөлфиәнән дә ҡалым түләттерҙеләр. Ҡараташ ауылынан ине егете. Миңә бындай ҡыҙ кәрәкмәй тип, өйләнеүҙән баш тартты. Ә Гөлфиә хурлығынан әллә ҡайҙа сығып китте. Һәм бер кемгә лә, бер нимә лә булманы. Нәлимә! Нәлимә! Гөлназ! Гөлназ, нимә булды? Килә бында! Юҡ! Гөлназ! Кил, килә! Юҡ! Егеттәр, егеттәр! Сығып һөйләшәйек! Был бит мәсет! Төкөрҙөм мин һинең мәсетеңә! Кил, килә! Килә булған! Егеттәр! Заманында, киттер заманында, муллаларҙа күрә киткән мәсет манарахында. Нәмә эшләйһегеҙ бында? Вәлиәхмәт Ғабделәхәтович, бынау мулла киҫәге беҙҙең ҡыҙҙарҙы мәсеттә йыйып ята бит, ә? Аралығыҙ әле тайғыҙ бынан. Вәлиәхмәт Ғабделәхәтович. Айығыҙ тине мин һеҙгә, мине беләһең. Әтәс уйнай, тауыҡ бейей. Ҡоштар ағас башында, Мәсет манарахында. Йә, шулай итеп йыйҙыңмы халыҡты мәсеткә, ә? Нәмә иреп төштөң былар алдында, мин бит күрәм, һин уларға бирешер ҙә егет түгелһең. Был бит мәсет! Мәсет! Һинең өсөн мәсет, ә улар өсөн сүп, белдеңме? Ниндәй ҡырағайҙар был ауыл? Ҡырағайҙар түгел. Ҡырағайландырылғандар. Ярай, көт килермен. Ә ниңә һин үҙең дә минең янға ултырып сәй эсмәйһең? Ярамай. Ниңә? Үҙең мулла, үҙең ярамаған һүҙ һөйләйһең. Нисек инде ҡатының булмаған килеш яныңа ултырып сәй эсәйем ти. Әллә ниҙәр һөйләп ташлайһың? Әллә ниҙәр түгел, Мөслимә апай шулай ти. Ҡатыны булмаған килеш ир-ат менән йәнәш ултырып сәй эсеү, уның янында ятыу менән бер ти. Мөслимә апай шулай ти. Ә һин үҙең нисек уйлайһың? Мин үҙем дә шулай уйлайым. Яныңа ултырырмын да тороп китә алмам. Мөслимә апай, яратҡаныңды һиҙҙермә, ҡыҙ балаға килешмәй ти. Ә мин яратҡанымды йәшерә белмәйем. Мин бит был өйҙән сыҡҡым килмәйенсә генә сығып китәм. Ә миңә нимә эшләргә ҡушаһың? Ҡыҙыҡ һин. Бүтәндәр ни эшләргә тип һорап тормайҙар. Дамир Гөлназды яратам тинле алып та китте. Һин дә инде йә ярат, йә яратма. Ҡыумайһың да, яҡын да ебәрмәйһең. Ә минең бик тә яратҡым килә. Ҡатының булып яратҡым килә. Бәлки, һин мине тиң күрмәйһеңдер. Һәм бында ла бөтөнләйгә түгел, ә китергә тип кенә килгәнһеңдер әле. Мине ҡалдырып китерһең дә, мин ни эшләрмен? Тағы ла шул Эльбрустар ҡулына ҡалырмын инде. Әйҙә. Ҡайҙа? Һеҙгә әсәйеңдән рөхсәт һорайбыҙ. Был эш менән шаярмайҙар. Әйҙә. Юҡ, улайһа туҡтап тор. Һин бында ғына бул. Ә мин хәҙер ҡайтам да, һәм әсәйемә мин белмәгән кеше булып ҡыланырмын. Ә һин килеп инерһең дә, мин Нәлимәне яратам һәм унһыҙ йәшәй алмайым тип әйтерһең. Яраймы? Тик һин кил. Килмәй ҡалма. Ул ниңә килгән? Ниңә килдең? Нәлимә, һин борсолма, яраймы? Һин бар ҡайта тор, яраймы? Нәлимә. Ул яҡшылыҡ теләп йөрөмәй. Нәлимә, мин хәҙер килермен, яраймы? Бар. Нәлимә. Кит тиҙәр бит һиңә. Юҡ! Нәлимә. Бар, яраймы? Борсолма. Әйҙә. Ин, ултыр. Урын тәҡдим итәһеңме? Һин ҡунаҡ. Ҡунаҡ? Ә минең өйөмә килгән һәр кеше ҡунаҡ. Ярай улайһа. Ҡунаҡ булып алайыҡ. Ә беҙҙә ҡунаҡтарға бер ярты ултырталар. Һеҙҙә шулайҙыр, беҙҙә улай түгел. Ә? Беләһеңме ни өсөн килдем? Кәңәш һорарға. Кәңәш? Миңә һинең кәңәшең кәрәкмәй, белдеңме? Юҡҡа минең кәңәшемдең һиңә файҙаһы тейер ине. Ярай улайһа, әйтеп ҡара кәңәшеңде. Эльбрус, кит һин был ауылдан. Был ауыл һинең өсөн тар. Һин бында һыймайһың. Һәм һинән бында бөтәһе лә ҡурҡалар. Миңә шуныһы ла еткән, белдеңме? Ләкин был зона түгел. Бында ҡурҡытыу менән йәшәп булмай. Эльбрус, кит һин бынан яҡшы саҡта. Ҡайҙа? Китер урының булмағас, нишләп матур итеп йәшәмәйһең? Йәшә матур итеп, әле бит йәшәй башларға һуң түгел. Әбей менән бабай пенсияна йәшәү егетлек түгел инде. Ә мин уға йәшәмәйем, белдеңме? Беләм. Белгәс. Мәсетте талаусы һин түгел. Юл күрһәтеүсе генә. Юҡ менән булышаһығыҙ. Быҙау, һарыҡ урлау, хәҙер инде мәсет келәмен урлау көнгә төшкәнһегеҙ. Эй, Ултыр тыныс ҡына! Мин һинең кеүектәрҙе зонала 12 йәшемдән күргәнмен. Эйе, зона нимә икәнен беләм. Күреп беләм. Ә бына һинең кеүектәр ауыл ерендә пахан булып ҡыланғандар. Зонала ҡурҡаҡ булалар. Нимә тинең? Ә? Һин нимә тинең? Мулла киҫәге. Ты чё, муллишка? А? Хәҙер мин һинән абыстай яһайым, белдеңме? Һин нимә тинең? Ҡабатла! Ә Нәлимәне мин һиңә бирмәйем. Һин бит минең янға Нәлимәне бир тип әйтергә килдең. Әгәр ҙә мин уны һинән тартып алған булһам, ғәфү үтенер инем. Ләкин ул үҙе, күрҙең бит. Яратам мин уны, аңлайым. Яратам. Яратмаһам әллә ҡасан инде. Яратмайһың. Яратҡан ир бер ҡасан да яратҡан ҡыҙының эсенә һуҡмаясаҡ. Үҙеңә буйһонмаған өсөн генә үҙеңдеке иткең килә. Мулла түгел бит һин, ә? Нишләп бында мулла булып йөрөйһөң, һин? Мулла, иптәш Брусок, мулла. Бына һинең кеүектәр менән һинең телдә һөйләшә белеүсе мулла. Әгәр ҙә тәсбих тотоп яныма килһәң, бүтәнсәрәк һөйләшер инек. Әйт, келәмдәрҙе алып килеп бирһендәр. Мин? Һин. Мин, мин. Ә һин, һин. Хуш иттек, Эльбрус. Балтаңды. Мин булғанда бер ҡасан да балта һәм кер алмаясаҡһың ҡулыңа. Аңланыңмы? Ҡул көрәштереп тә йөрөмәйһең. Аңланым. Муллағай! Мин Муллағай! Ай! Эй! Илдар! Ах, шулаймы? Мин һеҙгә Илдар, ярҙам ит! Ярҙам ит! Кил, кил, Илдар! Ама! Мәсеттең асҡысы ҡайҙа? Миндә нимәгә кәрәк ул? А, ярай. Мә. Илдария, тот. Бир миңә! Бир! Һин өйөмә ҡайтайым тигәйнең бит. Тик һин кил. Килмәй ҡалма. Яратҡан кешегә ышаналар. Хәҙрәт, мин һине элекке мәсет булған урынды күрһәтәм. Күргә теләйһеңдер бит. Әлбиттә теләйем, Вәлиәхмәт ағай. Әйҙә киттек. Әлбиттә теләйем. Рәхмәт инде Самат ағайға. Бөтә алды йып туй яһаны. Тик Илгиз ағай ғына әйткән ти. Араҡылары ла булманы, ҡайттым тип. Араҡыһыҙ ҙа бейенеләр әле. Эйеме, Әсфәндиәр? Әсфәндиәр. Аңлайһыңдыр инде быларҙы, эйеме? Юҡ, ҡайҙан? Ҡарап ҡына ултырам. Алдыңа ултырайым әле, Әсфәндиәр. Һин мине ялҡыта башланың. Айырмай булмаҫ һине. Улай тимә. Шаяртып та әйтмә. Ҡамасаулайһың бит, Нәлимә. Ярай, ярай, ярай. Уҡы, уҡы. Әсфәндиәр, ә мулла ҡатынына телевизор ҡарарға яраймы ул? Әлбиттә ярай. Ә нишләп алмайбыҙ улайһа? Алырбыҙ. Телевизор. Нимә аҡтауыҡ киләм? Әсфәндиәр! Ҡыҫылдым. Әсфәндиәр! Нишләп бында башыңды тыҡтың, ә? Әсфәндиәр! Йә, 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 йә. Тыныслан, хәҙер. Йәс, йә. Йә, нығыраҡ. Йә. Ҡысҡырма, ҡысҡырма, хәҙер, хәҙер. Йә, тағы бер тапҡыр. Йә. Йә. Хәҙер. Хәҙер. Илама, илама, хәҙер. Мин ушларын тартам, һин башыңды сығар, яраймы? Йә. Йә. Нығыраҡ. Ҡолаҡтарым. Иҫәркәй. Нишләп унда башыңды тығаһың, ә? Миңә бит күңелһеҙ. Һин уҡыйһың да уҡыйһың, уҡыйһың да уҡыйһың. Уҡымайынса ла булмай. Мин ғәрәп телен камил белмәйем. Әйҙә, былай итәйек. Бер аҙнаны ике өлөшкә бүләбеҙ. Бына 5 көнө, 5 көнө һинең өсөн. Ә 2 генә көнө, бына 2 генә көнө минең өсөн. Ярай, шулай эшләрбеҙ. Бөгөндән башлап. Һәм бөгөн минең көн. Ә бөгөн минең бейегем килә. Бейегең? Юҡ, һинең менән. Так. Клубта. Ай-яй-яй, девчонка. На-на-на, на-на. Ҡайтты. Ай-яй-яй, девчонка. Топай, топай по дорожке. Ай-яй-яй, девчонка. Дядя Настя, ай-яй-яй, девчонка. Топай, топай. Әсфәндиәр, ҡайҙа китте? Тағы ла. Ә хәҙер былай. Әсфәндиәр. Нимә? Бер нимә һорайыммы? Һора, әлбиттә. Юҡ, һорамайым. Ә мин һинең нимә тураһында һораясағыңды беләм. Ҡайҙан беләһең? Беләм. Әйт һуң улайһа. Уйҙа атайың, әсәйең, туғандарың булманы. Улар ҡайҙа тиһеңме? Яуап бирәм, береһе лә юҡ. Олатай менән өләсәй үлделәр, туғандарым юҡ. Атай менән әсәй иҫәндәр, ҡайҙа икәндәрен белмәйем. Ярай, ҡалғанын һорама. Киләсәктә һөйләшергә һүҙ ҡалһын. Яраймы? Оп. Ә беләһеңме? Һинән башҡа бит минең бер кемем дә юҡ. Һин минең берҙән-берем. Һин минән иркәләү һүҙҙәре ишетергә теләйһеңдер. Һин уларҙы йыш ишетмәҫһең. Ләкин нимә генә булмаһын, бер ҡасан да бер нәмәне онотма. Һин минең берҙән-берем. Мин һине эҙләмәнем, үҙең табылдың. Хоҙай ебәргән һине. Һин Хоҙайҙың иң затлы бүләге. Ә мин һәр ваҡыт һинең яныңда ғына булырмын. Яраймы? Онотма. Ярай, йоҡла. Әсфәндиәр, миңә тыныс йоҡо, тәмле төш тиң. Һин шулай тиһәң рәхәт була. Тыныс йоҡо, тәмле төштәр. Әсфәндиәр, тағы ла бер генә һорау. Һорайым әле. Һора, әлбиттә. Ә һин Аллаға ысынлап ышанаһыңмы? Нимә тинең? Асыуланма, мин былай ғына. Юҡ, асыуланмайым. Беләһеңме, был һорауҙы миңә береһенең дә биргәне юҡ ине. Мулла бит мин, Нәлимә. Шулай ҙа бик урынлы һәм ваҡытында бирелгән һорау. Беләһеңме? Мин бер кемгә лә һәм бер нәмәгә лә ышанмай инем. Ләкин минең ышанғым килә ине. Беҙгә бер бабай йөрөй торғайны. Һөйләй был башҡорт татар балаларын йыйып. Беҙ тыңлайбыҙ инде, сөнки тыңларға ҡушалар. Мәктәптәме? Мәктәптә. Тимер сыбыҡлы мәктәптә. Тағы килә был. Кешене өмөт йәшәтә ти. Ышаныу йәшәтә. Ниндәй өмөт? Кемгә ышаныу? Шунда инде был әйтә. Ерҙә бөйөк бер көс бар ти. Мосолмандар уны Аллаһы Тәғәлә, ә рустар Бог тип әйтәләр. Бына ерҙә башҡаса ышанысың ҡалмаһа, шуға ышанырға кәрәк. Ул һин һаҡлап, яҡлап алып ҡалыр тине. Һәм беләһеңме, ул бит ысынлап мине һаҡлап алып ҡалды. Юғиһә әлеге мәлдә мин һинең яныңда ултырмаған булыр инем. Һәм мин шул бабай кеүек кемгәлер ярҙам иткем килә, кемгәлер өмөт биргем килә. Ә ышанмайынса быны эшләп булмай. Ышанмайынса быны эшләп булмай. Аңланыңмы? Ярай. Йоҡла мин. Әҙерәк уҡырмын да ятырмын. Яраймы? Һиңә ҡамасауламайым. عليك يا Рәхмәт инде һеҙгә, Самат ағай. Ирҙе ҡарарға кәрәк, балаҡай. Үҙе лә бит. Тәҙрә ҡаршыһына ултырма тип торам. Төнөн ишекте лә бикләргә ҡушмай. Бар әле, балаҡай, инсәйеңде ҡара, бар. Бер аҙ больницала ята бирер инең, яраларың да әле төҙәлеп өлгөрмәне бит. Тормош күп һынаны мине, Самат ағай. Быныһы ла уҙыр ҙа китер. Әжәле лә барыбер бер киләсәк бит. Бына минең бында килеүемдең, һеҙҙең тырышыуығыҙҙың һөҙөмтәһе юҡ. Шуныһы насар. Һин нимә, 5-6 айҙа донъяны үҙгәртергә теләгәйнеңме ни, ә? Ләкин мин нимә эшләргә белмәйем. Эскән кешеләр һаман эсә бирә. Мәсеткә шул Сәләхетдин бабай, Кәлимулла бабай ҡайһы саҡта килгеләй. Өй һайын йөрөп һөйләшеп сыҡтым. Бик матур итеп һөйләшеп сығаралар ҙа. Дәүләт тотонмаһа, дин менән нәмә эшләп булыр икән, күҙ алдыма ла килтермәйем. Дәүләткә кәрәкмәй улар. Бына һин уларҙы эсә тейһең. Бәлки уларҙың эсеүҙәре хәйерлерәктер. Бына Рәсәйҙә ни бары 141 миллион кеше йәшәй. Әгәр ҙә шуларҙың барыһы ла айнып булды ти. Һин нимә буласағын күҙ алдына килтерәһең? Мин сәйәсәткә ҡыҫылмайым. Ләкин әҙәм балаһы ҡибланың ҡайһы яҡта икәнен белергә тейеш. Дәүләт тә шуны белергә тейеш. Уның граждандары бит. Йәшәргә кәрәк. Иртәгәһе көнгә йәшәргә, ышанып йәшәргә кәрәк. Аллаһ Тәғәлә артығын талап итмәй. Зарланма инде, Әсфәндиә. Ауылда бит һинең барлығыңды беләләр. Йәй буйы яныңда балалар йөрөнә. Һин булмаһаң, Эльбрус әле булһа, ауылыбыҙҙы дер һелкетеп йөрөгән булыр. Йылла, субханалла, субханалла инде. Эй, Самат. Тәртипме? Тәртип, тәртип. Ҡайҙа килен үҙем ярҙам итәйем әле. Мәсет асты, келемдер табылды. Табылды ти. Нәлимә! Гөлнур! Әссәләмәғәләйкүм. Инергә ярайҙыр бит. Вәғәләйкүмүссәләм. Әйҙәгеҙ. Ярай, ярай, ултыр, ултыр. Вәләхмәт ағай. Килен, бына был һиңә витаминдар кәрәк булыр. Рәхмәт, Вәләхмәт. Әссәләмәғәләйкүм. Хәлдәрең нисек һуң? Арыу ғына. Бына ҡайттым әле. Ҡайттым әле ти, ә? Уйҙа ул иткән. Алма. Иҫәнме? Иҫән әле, рөхсәт итһәң. Хоҙайҙың ҡөҙрәте киң, барыбыҙға ла урын етә. Терелгәс ҡайтмаҫһыңдыр тигәйнем. Яҡшы кешеләр һин. Яҡшы кешеләрҙе генә аталар бит. Коммунистар да бит ана. Коммунистар да бит ана элек яҡшы муллаларҙы теҙеп атҡандар. Самат, һинең олатайың да коммунист булғандыр әле. Ҡаҙаны ултырма әле, йәме? Ярай инде, ярай, ярай, үпкәләмә. Ҡаҙанаһың инде, бөтә байлыҡ та ер аҫтында бит. Ана бит. Тәрбиәләп маташа мине һинең Әсфәндиәрең. Тик дәлилдәре генә етенкерәмәй. Ләкин бер нәмәһе менән килешәм, дөрөҫ әйтә ул. Әҙәм балаһының өс төрлө йәшәйеше бар ти. Беренсеһе йәшәүҙең тәмен белеп йәшәү. Икенсеһе бөтөнләй йәшәге килмәйенсә йәшәү. Ә өсөнсөһө ни өсөн йәшәгәнеңде белмәйенсә йәшәү. Мин шуның икенсеһенән беренсеһенә күсеп барам инде хәҙер. Мин һеҙҙең бөтәгеҙгә лә ясин сыҡҡайным инде. Хатта үҙемә лә. Әсфәндиәр, бына һиңә һәм һинең ҡатыныңа ғына ясин сыҡманым. Беҙҙеке инде. Илдарыбыҙ. Уны белеп тормаһын тинек инде. Нисек булсын, ә? Хәсрәттәр була, бисмилла, бисмилла. Донъясы яҡты иде, бисмилла, бисмилла. Менән генә килеп ҡара, бисмилла, бисмилла. Бисмиллаһир-рахманир-рахим. Әлхәмдүлилләһи раббил аламин. Бисмиллаһир-рахманир-рахим. Әлхәмдүлилләһи раббил аламин. Эй ғүмерҙе, эй халыҡты, бисмилла, бисмилла. Эй халыҡтың донъяһын, бисмилла, бисмилла. Беҙ үлербеҙ билгеле, бисмилла, бисмилла. Тик үкенескә ҡалмаһын, бисмилла, бисмилла.